Ilyas, sel kan d acu d-uran daki, ah? Llan kan 12%. 12%? Amek i ten-ḥesben? 12% n yergazen sɛan l'Alzheimer. Dayen, dayen, seg ṣṣbeḥ ad ttvérifiyeḍ, kullec yewjed a Mayas. Rǧu ad ɛeddiɣ ad ssiwleɣ, ih, ugneɣ anwa ara k-nḍebber. Rǧu. Yettṣuni. Allô? A xalti, oui, oui. D Mayas, niɣ, anwa ara k-d-tewwḍeḍ, ih? Amek, amek, ur fhimeɣ ara, ɛawed-iyi-d kan. Yeɛreq-asen ubrid. C'est pas possible. Allô? Oui. Acu ken-yawin s abrid-nni? Yerna zeɛma seg ṣṣbeḥ am d-issefham Mayas. Ɣileɣ tfehmeḍ? Ad as-tiniḍ tikkelt tamezwarut ad d-tasem ar ɣur-neɣ. D acu tebɣiḍ ad am-nexdem, ɛni d la faute-nneɣ? Allô, oui, a xalti, aha, s-ttakk ara awal. Ha, ha, awa, xaṭi, xaṭi. Nniɣ-am, ɛawed xdem-d un demi-tour syenna. Ad tafeḍ un carrefour. Ruḥ sur la gauche. Acu la gauche? Acu la gauche-agi keččini? Allô? Twalaḍ ma d-awḍeḍ ar carrefour-nni m-d-issefhem Mayas? Ur ttruḥu ara sur la gauche. Ad twaliḍ un pont, ur ttali ara sufella le pont, ruḥ ddaw le pont, tkemmleḍ. Allô, oui. A xalti, nniɣ-am, xeẓẓer kan ur m-ttseɛraqeɣ ara direct, yak. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Akka. Sli tura a xalti, nniɣ-am, ruḥ tout droit. Ruḥ kan akken direct, ad tafeḍ sur la gauche une supérette. Akka, kcem ar daxel, ruḥ ar bu la caisse-nni, xaṭer din i d-nqeṭṭu nekk akked Damia, ssnen-aɣ akk dinna de toute façon. Ruḥ ar ɣur-s, allô? Allô? Coupé. Wallah, ɛla ḥsab amek akka s-tenṣareq, teẓriḍ? Wallah, lukan ad teqqim ad tedawar ama d azekka, yernu ur d-taf ara abrid. Nekkini, acu ad d-yini, ad d-yesneɣ ad leɛbeɣ neɣ ala? Kemmini, kemmini cciṭan ma yettarew, kemm d yelli-s. Ma ur yettarew ara, kemmini d s yiman-is. Wow, ya wali kan akka ṭṭabla. Cfiḍ Rebbi jamais teggani ṭṭabla-nneɣ am ass-agi. Ḥerɣen s abdu. Rǧu tura, Mayas, wagi d aneggaru. Ciṭuḥ n ccerb, yerna teẓriḍ, xemmeɣ-ak-tt-id akken tt-tḥemmleḍ. Aya ṣaḥ. Wali, wali, wali. Neɣ a tameṭṭut-iw ɛzizen, tesserbaḍ-iyi tiẓidanin. Ur d-kraḍ bsini. Ṣaḥḥitek. Ṣaḥḥit a zzin-iw, ṣaḥḥit. Ça marche pas. Essaye de basculer les portes sur le générateur de secours. Oui. Enfin, en retard, Maggie. Cette chose fait des photocopies ? Je sais pas. Mais très bizarrement, je me revois en primaire. Pas de scanner, c'est l'horreur. Sœur Marie croyait que j'avais triché à mon devoir de géologie. Ça marche peut-être avec cette manette ? Ah, patron, le mari du lieutenant Paxton est dans la salle de conférence. J'étais sur le point de vous prévenir. On cherche toujours un moyen de distribuer les avis de recherche. On n'a pas d'email. On a trouvé ça dans l'entrepôt et on n'a plus qu'à trouver un dinosaure qui sache le faire marcher. Dame, dame. Kker tura ad tebdu la série-inem. Kker. S acu? Ad tebdu la série-inem. Ah, la série-inu. Ṣaḥḥit a Massi, mi d-tesker seg ṣṣbeḥ ad tettraǧu. Ṣaḥḥit. Guy, t'as tout pigé ? Pardon. Des informations. Ẓriɣ. Ṣafi tɛedda la série-inu. Ratiɣ-tt. Ẓriɣ. Nniɣ-as kan ad steɛfuɣ, tewwi-yi tiṭ-iw, yerna ass-agi d le dernier épisode. Ẓriɣ. Keččini ccmata keččini. Ẓriɣ.